Европа кхеташонан адамийн бакъонашкахула йолчу комиссара Миятович Дуняс Оьрсийчоь декхаре йина сихонца озабезам боцуш, йозуш йоцучу кепехь талла Нохчийчохь кхел йоцуш нах хӀаллакбарх лаьцна «Новая газето» яржийна информаци. Журналисташа бина хаам дегӀе зуза доуьйтуш бу аьлла Миятовича. Цо харцо ю боху «Новая газетин» журналисташна тӀелер, эладитанийн кампани дуьхьал гӀаттор, кхерамаш тийсар. Дерриг а халкъан дуьхьа нийсонца болх барна бозуш боцу журналисташ, бакъоларъярхой таӀзарна буха ийзочул цаьрца цхьаьна хила деза Оьрсийчоьнан Ӏедал. Латто еза цо царна шайн декхарш кхочушдан паргӀато а, кхерамзалла а. Изза хьал хилийта деза адамийн бакъонаш талхор довзуьйтучу тешашна а, церан гергарчарна а. Оьрсийчоьнан Ӏедална тӀехь ду уьш Ӏалашбар, дӀахьедина Европа кхеташонан коьртачу бакъоларъярхочо. «Новая газето» кху кӀиран юьххьехь арахецна Нохчийчуьрчу Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу полкан белхахо хиллачу Гезмахмаев Сулейманан де тоьшалла. Цо дийцина ша Нохчийчохь нах лоьцуш болх барх а, и нах тӀаьхьо байарх а лаьцна. Оьрсийчоьнан президента Путин Владимиран омрица даржера дӀаваьккхина 10 шарахь чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин Нохчийчуьрчу урхаллин буьйранчин гӀовс лаьттина инарла-майор Алавдинов Апти. ТӀаьххьарчу хенахь иза наггахь бен ца нислора официалан барамашкахь. Лурчух «Новая газето» яздира Алавдиновс бегаш беш суьрта тӀехь волчу Кадыров Рамзанна коьртах тӀара тоьхна аьлла. Амма ша инарлас иза бакъ дац бохура ша яржийначу видео чохь. ХӀума бина болу йоӀ, оцу весхи волчу Дала шайн кхаьнна догӀучу къематдийнахь хьайна ца моьттучу кепара, хьуна, хьан дена, шен UFC кепехь дегӀан яй категорехь чемпион волчу Дагестанерчу латархочо Нурмагомедов Хьабиба официалехь йитина шен карьера. Оцу хьокъехь яздо Твиттерехь UFC куьйгалхочо Уайт Дейна. Иза 100 процент пенсехь ву. Хьан болх тергал беш инзаре хаза хуьлура. Баркалла хьуна доллучунна а, кхидӀа хиндерг тергал а деш, садаӀа ахь доттагӀа, яздина Уайта. 32 шо долчу Нурмагомедовс ша эйинчу кепийн летаршкахь волуш дӀадаьхьна 29 цхьаьнакхетар. Ца эшна цкъа а. UFC-хь 2012-чу шарахь дуьйна вара иза. Цигахь иза тоьлла 13-аза.